Shalom. Horas madihita salutna. Adorak sudah mulai, adok sauti informasi di acara nomor sia pasataiman notu kor bunga perempuan. Sonima informasi. Hurian itu hatta tapasada maro hatta tapahoma tapukama perminggotta diarianon marede maita sebuke de nomor sia ayat sada satu tulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia natu mapalangiton. Amen. Nihama. Tangihon hamu mapatik ni debata imana tersurat di Filipi 2 ayat 2. Gohi hamu ma halalas nirohakon sadama parrohahon hamu sadama haholongamuna sarohasa pikiran mahamu atong rak mangidohon mahita mangulahon naubar tupatik nai ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulaon na ubar tupatik mi. Amen.
Matopoti madosa tai martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan sitopa na sanadong. Paruhum natigor na menghumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahu ulah hami marhite siap panglausian nami di patikmu. Ima marhite siap tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakkatayon nami nasoture. Rodi pangalaonnya nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaeng dohot habadiaon. Gabe saat hami Tuhan ngoluan na sorasuda. Na pinarbagabagam diakkan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata tareng okto hasesan ni dosata. Songonon dohatan ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhite sian akka dosam. Jaladunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatomu. Au tutu au sadiri mana lesai akka pangleosim ala ni hadiri okku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debatana di Gijang. Amin. Epistel di Parminggota sadarion imana tersurat di Mika pitu mamuka sana pitu 120 Mika pitu ayat pitu 120 tajahama marsika soring alayang gua manatap tu Jehovah do jala dihalungu torhakku do debata ni hatuaku saya tangihon debataku do au Ale musuk mida au, ai tinggang pe au sai hehe doa muse, ai udul pe au noai di bagasan haulumon, Jehovah do panondang di au. Usungokku do rimas ni Jehovah, ai do pakibana doa umar dosa, pai madibadahon ibadah badakku, jala maruli mau dibaen. Saya togon na doa usogot ti hati uron, idaukku do hati gorana. Alai idaw ni musuku mai sogot, jadi hukupan ya orang mohina, ibana na madok wau, di dia do Jehovah debata, marsombu-sombu mamataku madina sida, dumhona lutak sokon gabo di alaman. Nung ngaro ari parpaulian ni parikmu,
Ari parholangan ni patik doi. Ari aroro ni halak doi tumopot ho sian asur. Dohot sian aka hutan Mesir. Jala sian Mesir sahro di batang aek. Jala sian laut tu laut. Jala sian tor tu tor. Alai gabe halonganan matanoi ala ni pangisina. Binahin ni parbue ni pabahenan nasida. Sai parmahani mabangso marite bahim. Punguan di partalian miho. Oale adat na puncumaringan di tombak. Di tonga-tonga di Karmel. Loas manasida majapal di Basan. Dohot di Gilead. Songon uju di hari akan Nagalia. Suang songon diak ka ari haruruarmu siat tanu Mesir. Au pataridahut tunasida akka halongangan. Oni aka bangso parbegu mai. Gabe murak nasida ala disal hago nasidai. Ape hono na matangan tu pamanganna. Gabe nengel piningol nasida. Ikut dilaton nasida ma orbuk songon ulok namang siri di tano. Akka hitir nasida rosian pertabunian nasidai. Maradoput Jahoba de batatai. Akka duduk nasida jalama biar maradopon ho. Tungi sema di batasan soho. Namar pamwati dosa jalan bolus pangalosion ni partalian nana tebain. Dang tok ibana marsigomos maron dirimas. Ay makalomohon asini rohado ibana. Saya marpangulahi do rohana. Jala popoan na do akka hajahatotta. Jala rekonon na do sude dosa nasidai. Tulaut apala na ubagas. Ay honom mudo hasitongan tu si Jakob. Asini roha tu si Abraham. Au yurabimu. Topunani sian akka ari narobi dope. Ido sahakna. Martua doak kana tumangihon hatane debata jalan nau peopsa. Amin.
tidak ko maha porsiautai, sona hina tidak ko nidong atas saha porsiaon di sadok portibion, rak mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo nasu hatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsia Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima na tinubuhon si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang suhabubuan. Ido tuhata, natu maon na bernit, di panghuman ni Silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang, natua tubano atoru dong ditanom, namulak mangolo di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamu di debata Jehovah, amanai pargogo nasu hatu dosani, disiba ibanu, manguhumi halak na mangolu dohot namate, au porsea ditodi Porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatau panyalak Kristen akka nabadia, do dihasisani dosa, do dihatain namandok, mulak mangolu sogot di daging halak naung mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Tikting masa di huriata, manipat nasa minggon, minggu patuluhon, dung Epipanias, tanggal 22 Januari tahun 2022. Naparjolo, goar ni minggu. Goar ni minggu tasadarion, ima minggu patuluhon dung Epipanias, dohot tema, hagogoon ni debata na paluahon. Napaduahon naing merbagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagasom ma. Karisma David Hume siahan. Anak ni amata sumurung siahan. Tubuh ni inata masta borusilain nahinan. Ruas ni HKBP Depok Sada. Dohot orwana. Magdalena Agustini Dwi Utamining Tias, Boroni Amatta, Julius Winarno Edi Utomo, Tubuninata, Yohanna D. Rumanti Nahinan, Ruas ni GKJ Karangayu Semarang. Pamasu-masuon di hari Sabtu, tanggal 20 Januari 2027 di HKBP Depok Sada. B. Tikting parjolo dohot paduahon. Nang majalo pasu-pasu parbagasom ma, Eko Juanda Sinaga, anak nyamata, Tupak Sinaga Nahinan, Tubuninata, Kontaimin Boru Simarmata, Ruas ni HKBP Muara Bungo, Dohot Orwana, Dewi Apriliana Boru Sirait, Boru ni amata Situa Warner Sirait Nahinan, Tubuh ni inata Tio Minar Boru Simanulang, Ruas ni HKBP Depok Sada. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2027 di HKBP Depok 2. Napatuluhon Ruas Parguru. Mamukka sadarion Minggu tanggal 22 Januari 2027 gabi Ruas Parguru di Huriat Tama sahalak namar baju Elisa Magdalena Siahaan tanggungan ni keluarga MT Pardede Boru Siahaan Nir Sada-sada 54 sian kelompok Getsemane napaopaton Ruas Naguk. Mamukka sadarion Minggu tanggal 22 Januari 2027 dung madalani parguruan saliling ni tulubi tulu bulan gabi Ruas Nagokma di Huria HKBP Depok Sada ima keluarga ni amata Kasiun Sirait inata Herdelina Boru Simajutak Rabdohot tulu anakon ingana nasida Perum Pasadena Pasir Putih Blok B Onom Gang Alif RT 07 RW 02 Sawangan, NIR 2000, WEG
Jericho. Napalimahon ruas natabba. Mamuka sadarion minggu tanggal 22 Januari 2023, gabi ruas ni HKBP Depok Sada, ima keluarga ni Amatta, Taronggal Andi Gunawan Situmeang, Inatta Yoanda, Pragita Boru Sihombing, Inganan Nasida, The Green River View, Blok C 12A, Tanah Baru, Nir, Sada Sia, Kelompok Judea, Nasidaro sian HKBP Balige, Resort Balige. Napaonopon ruas napidda. Mamuka sadarion minggu tanggal 22 Januari 2023, pidda haruason sian HKBP Depok Sada, ima keluarga A, Amata Hendra Sirait, Inata Lamtiur Vera Natalia, Boru Simajutak, Rabdohot Sada Yanakon, Nasida pidda huriasian HKBP Palmarum Pejuangan Bekasi. B. Amata Yohanes P. Simajutak, Inata Yola Risma, Borus Yanipar, Rabdohot Sada Yanakon. Napapituhon Bonataon Parhalado. Di hari Senin tanggal 30 Januari 2023, pukul 10 WIB, patupaon na do bona taon Parhalado HKBP Depok Sada, Maringanan di Gedung Serbaguna, Lantai Sada. Napawaluhon parhobas di parmingguon, Minggu Parjolo bulan Februari. Namakobasi parmingguon di Minggu 5 Februari 2023, A. Parmingguon pukul 7 manogot nihobasan ni Wake Walu Manang Judea. B. Parmingguan pukul 10 Arian nihobasan ni Wake Pitu Leodikia. Napasiyahon pertangyangan pamuhay. Patupaon ni huriat tama pertangyangan pamuhay di hari Kamis tanggal 10 Februari 2023, masuk pukul 10 sia WIB, maringanat di gereja Pinangido, tupunguan kor HKBP Depok Sada, asa mangaradima, lau patu begehon akai de puji-pujian di partang yang ani. Soso-soso, tuganup weik, asaretama patu pa jadwal, manang partureni inganan partangyangan di hari Rabu, weik ganjil, dohot hari Kamis, weik genap, si ganup minggu. Pasapuluhon rapot huria. Di hari Minggu sadarion tanggal 22 Januari 2023, dung sipul parmingguon arian, patupaon ni huriat tado, rapot huria, maringanan di Gedung Serbaguna, Lantai Sada. Sapul Sada, rapot kerja guru-guru sekolah minggu, seksi sekolah minggu. Dari Sabtu dohot Minggu tanggal 20 lalu dohot 20 Januari 2023, patupaon nado rapat kerja guru-guru sekolah minggu dohot seksi sekolah minggu maringanan di Wisma Bintang Jadayat Puncak. Niuluhon ni Inang Padita Juliana Jai, domu tusi permingguan sekolah minggu di Pospel Arko di Padomu di Depok Sada, masuk pukul 7 WIB. 12. Verifikasi parhepengon namar boho. Di hari Rabu tanggal 25 Januari 2023, Badan Audit Distrik 28 Deboskap, patupahon verifikasi keuangan huria, dohot resort HKBP Depok Sada. 10 tulu, tikting nasujinahahon, doho barita parhepengon, tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradini huria marhite wa wek tabi songoni matikting masa di huriatta di bagasan saminggon sai di pasu-pasu tuhat tamay tau sangap di guarna.
Kami di batana sumurun sian saluhut rohan, imana mangaramuti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabihatan di batani minggu tasadarion minggu patuluhon dung Epipanias. Natar surat di surat ni si Paulus tuhuria Korintus. Sada Korintus bidu sada. Mamukamay ayat 10 satu ayat 10 alu. Tangihok kamu mah hatani debata. Apo-apo asa marsadani roha. Alai huapo imahamu ale akadongan. Mangasahon goar ni Tuhata Yesus Kristus. Asa sahata hamu saluguna. Unang maadong parbolato dihamu. Hot mahamu binahin ni sadani roham. Dohot sadani pikiran. Ay tarburti dotuahu. Marhite sian pangisi ni bagas ni si Chloe. Taringo tuhamu akadongan. Pabuwa na masa dihamu parsalisian. Alayo do hurok. Adong do dihamu nama dok. Sisian ni si Paulus doaku. Nadiba. Sisian ni si Apolos doaku. Nadiba. Sisian ni si Keapas doaku. Nadiba. Sisian ni Kristus do anggo aku. Nabinagi do Kristusi. Naung tarsilang do si Paulus ulaning humoko pamu. Naung tubagasan goar ni si Paulus do hamu tardidi. Mauleate hudok ala so adong hubad didi hod di hamu. Duk konni Crispus do si Gaius. Unang adong nama dok tubagasan goar kusad diri hamu tardidi. Alai doh do tahe pangisi ni bangas ni Stepanas hubad didihon duk konni. Dang adong hubad didihon ita ni nahubotong. Aidang disuruh kesusi aku madidihon. Mamaretahon bareta nauli dong. Jala ipe. Dada marhata habisuhon. Unang diorui silang ni Kristusi. Ay hauto dohata nataringot tu silangi. Diroha ni akan alakomagom. Alay hagukun ni debatadui. Dihita nadapotan haluaom. Ido sahana. Dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Hiado di dahamu amang do taminang baju na ribak-ribak. Hiado amang do taminang. Bagak do di beri kamu. Bagak. Roa. Nangpe adong do kanaposo saya diribahi nang bagak. Bagak salwarnai barang binoto da kota pamereng aku dah. Bagak salwarna diribahi lutukna. Diribahi musai satabi ipuri ni salwarnai. Bagak bajunai icoreti diribahi musai. Apalarak ko boto rupani ahal apatani. Alay nang satulog dihita sudi ramadok bahwa baju na ribak-ribak dangadong makalomohoni. Ido benna hola tabereng jolma mamake baju na ribak ay nabuhado no aing omak ni bayom. Nasi parwahod dui etung di idong polhom manang di jeton niyan. Ala soma liba di hutan na jolo hola baju na maribak kudo pinake sa di ilim may di tempel-tempel may rupani. Ala ni sinadongon na sodong. Lapatan na dangadok kita na mamake baju na ribak latu pesta. Apalagi marotu gereja om. Saya tahu sahod do abit na bagak.
Saya tahu sahod do merdasi, merjas minimal, boy bagak berengon ni dongata. Ala tahilalado bahwa kita juga menunjukkan beribadah ke gereja ini. Ima asa ias bagak berengon ni dongan, bagak nang diadopan ni dibata. Amin. Alani sutungarong benaposo do amena sailomorhana memakai baju naribak-ribak. Songoni mahuria di Korintus ngaribak benasida. Dinang ribak nasida ima dinang binereng ni si Paulus. Masama di huria Korintus par bolak-bolaton nung ngaribak behuriai. Nang penian dangadong do penasida nama buka huria na asing. Nang peniadak song kalak mata holam marbada to tabad dihita gerejata. Bah isa nung paditata ata jalan nong. Bisa nung pareses tak batabain. Bahan nung distrik tak atabain. Baha epurus tak tabain. Anong disuruh kurang jalan kita. Batabain surgot tanin narupani. Lapatan na dipaksakan. So ngoni mahuria na adong di Korintus. Naong masa taida na kaning-kaning rodo sa sitong na masihol do si Paulus. Marnida huria Korintus. Ala marningot ibana. So ngon na pinajong-jong na huria na badiang. Huria di awal na pinajong-jong ni si Paulus. Songon na di huria na balga. Termasuk na balga do huria Korintus. Las dorohana di pangrupion na. Las rohani si Paulus nang di hapolino di hatan di mata. Alay terburtikma di naung ditinggal kun ibana. Roma keluarga ni si Chloe. Songon informan tu si Paulus. Di botoho damang Paulus na ahay. Huria namin waing huria Korintus nung riba binwaing. Amar riba ngamar bola be huria namin. Buasa. Adong di huria namin opat noaing kelompok di si. Di huria namin adong noaing opat kelompok. Na opat kelompok ki masing-masing patuduhon hagogoon na. Masing-masing patuduhon hajagoon na. Adong nama dok songon pengikut ni si Paulus, songon pengikutmu. Adong nama dok songon pengikut ni si Kayapas. Adong songon nama dok pengikut ni Apolos akan nabisuk narosya kalak Junani dok Yahudi akapar habistaran. Adong musay nama dok ima kelompok noaing di si kelompok sisian ni Kristus. Nin nama rupaning. Adong di huria nami terjadinya pengkultusan. Terjadinya fanatisme. Ketika fanatisme itu berlebihan, idok kena tadok rupane papitung mata nirohat tadi. Ketika fanatisme itu juga berlebihan dari diri kita akan menimbulkan iman kaningani dia may perpecahan. Papi itu kon hapor siauta. Denggad do fanatis tetapi jangan sampai fanatisme. Itu benar terjadi nang di tonga-tonga ni umat beragama di tonga-tonga ni bangsa to. Ketika ditanamkan fanatisme yang luar biasa akan membuat bangsa kita rusak. Itu benar hak kami pidang Allah hak kami pimabain. Gabi kita secara fanatis tidak mau. Tetapi imanilah Yesus di dalam dirimu. Dan Allah kita mau menonjolkan agama kita dimanapun. Jangan pernah menonjolkan iman kita dimanapun. Aidang di halamoho debatai. Tetapi Tuhan menginginkan dari kita adalah dia perbuini holongi, perbuini hatan debata menjadi anak-anak Tuhan. Ido apalanan nomona. Alai modo teida di bagasa turputom. Ketika terjadi fanatisme itu, gampang mana sida terpecah-pecah. Gampang mana sida iman akaningan teida ribut. Gabe loja pikiran nasida, loja gogonan. Hira na somar gugube hatan di debata di tonga-tonga ni huriyay. Alani ma dia makadonga sahapor siya. Taida ma didok di ayat 10. Di ayat 10 itung masay luar biasa doi. Alani hamu huapoy ma ada kadongan. Mga sahon goar nito hata Yesus Kristus. Asa sahata hamu saluhuna. Unang maadong parbulata diamu. Hot mahamu binahin ni sadani roham. Dohot sadani pikiran. Tuk sadong do sa sitong na jolma niyan na makalongohon haguturon.
Tu salongo na jolma na makalomo diri na hagaoro na keluarga. Tidak ada keluarga maunya keluarganya cerai atau berpisah atau keluarganya hancur. Tidak ada itu. Kita menciptakan keluarga yang broken home. Dangadongi. Songonido huriat atau dangadongi. Alai lo sisido na di bagasa turpu taom. Kenapa itu terjadinya? Nakaningani ima hagaoroni. Kenapa terjadinya ima nakaningani perpecahani? Ayala ula-ula ni sibolis do ya dia makadongan. Ala na taoloido simbolisi, ala na taoloido iman akan meroha diri sehingga kita tidak memikirkan perasaan orang lain, tidak memikirkan iman akan di bagasan holong nasihat debata ala meroha diri kita akan hinorhon ni ido gabe daoma holongi daoma hasadauni. Alani didok si Paulus ma di bagasan turpu ayat 10 asa unang adong bepar bola tani asa sahatahamu sadarohamu sadanang pikiranmu nam diajak si Paulus do tutup hadwe ido las tema ni mingguta sadarion di tema ni minggutai hagugun ni debata na paluakon alani di bagasat turpu tahun hagogoon ni debata na paluakon dang boy roh hasadao ni dang boy roh sada pikiran ni molo dang roh bersumber sia debata ido neng parjulu donata tidak akan ada kesatuan dan persatuan dang ado kolong ni roha molo dang bersumber imana sia debata molo hola sia pikiran do tidak akan bisa alani di paingo mahita asa dapot titai adong di pasahap si Paulus di bagasat trupu tahun asa saroha sa pikiran adong opat ka. Adong opat ka yang harus kita miliki supaya kita bisa menemukan gol kesehatian, gol kesadaran, gol ima sada pikiran, asa sa pikiran huria HKBP Depok 1. Ada 4K yang harus kita tempuh. Asa sada pikiran, sada roha, keluarga kita masing-masing. Asa sada parrumah tangga tai. Asa sada punguat si obingi, punguan situ puli, punguan siregari. Supaya satu, ada 4K yang harus kita lakukan sesuai dengan firman Tuhan hari ini. Karena perjulu imana kaninganing yang harus kita miliki adalah kesamaan tujuan. Kesamaan tujuan. Oh dona perjolo. Ahan labatan ni kesamaan tujuan ni. Bukan mencari-cari perbedaan. Dan mengadunui akka perbedaan. Alai ikon oku honot tado dia makadonga saha porsyam. Kita harus mengakui. Marasing-asing do hita di topa debata. Marasing-asing do dile debata aka pasu-pasu. Marasing-asing do ulau dile debata tu hita. Marasing-asing do talenta dile debata tu hita. Marasing-asing do parana kota. Marasing-asing do nang di rezeki naneliu ni debata di hita. Alani molo didok kesamaan tujuan omma na parjolo ikko berengota. Ido saya somal dipakai si Paulus ima tentang kesamaan tujuan Allah bahwa kita asasa roha sa pikiran di keluarga diibaratkan kamu Allah harus seperti tubuh Kristus. Songo pamatang ni debata mahamu. Bahasa songo ni. Ngasomal ni aku jamita konom. Songo pamatang toma dengan tubuh kita ini. Ay molo ponggol do jari-jari ko di dalanan tidak dibilang itu ala pendeta si hombing. Lasiak kina ponggolo kamu tangan mulai di dalan dan didokko ni tangannya mang si purbado tidak. Ponggolo kamu lasu ponggol hopato di dalanan tidak akan dikatakan ini ala pendeta si hombing. Tetapi harus melekat. Alani ko lengkak do sia jari-jari ni patu saat tu bukon diungi di bere kamu ma do padita si obing karena lengkap dari kakinya sampai rambutnya tidak ada yang terpisah maka itor murama bottom muna. Alani kesamaan tujuan Allah walaupun kita berbeda-beda. Nampe berbeda-beda imana karingani ngolutta tetapi tujuan kita sama fungsi taido dia makadongan. Berbeda do fungsi ni tanga do pat. Molo hupake do tanga komerdalan.
bamar penggola nama tokin nayo. Molo hupake do mata ko gabi dipudi, tetapi harus sesuai dengan fungsi yang harus kita katakan kesamaan tujuan alaniko ikonodo na perjulu di rumah tangga nang di huria. Kesamaan tujuan kita apa? Nampe marasing-asing bahkan na bamolodos do hita sudia kamang do tamoy nang ngiri do. Bangiri. Basela ko anak nipat di tapat jaitan sa sonare na maulan. Hujo na dia do si son na dia do. Si sopar aku. Sopar, bukan aku si sopar, aku ranto sini. Alanya ima ala nadus. Ala karena sama susah kita akan membedakannya. Bapak ngahya ipas tapun inaina. Pas saya Natal ukumene di Batam. Ala saruba warna na kuning. Ubikin nata jabu hami. Babe tamani kutiu tangan na. Hape nata nihala ipas tapun na. Ima ngirina molo dos jedang boy dos. Ay tur ngiri do ipas tapun ma. Ubikir nong inata. Hutogu ape inata nihalak. Jadi ngiri do. Jadi sotung pahala rupani tabados dos. Ahita na mangulo. Jangan disama-samakan. Tetapi kita harus melihat kesamaan tujuan kita adalah yang paling terutama. Ima kana parjulu. Karena berdua kon ikut ngotot tadi hama kadongan asa dapot kita harus memiliki supaya sada rohasa pikira kita. Karena berdua kon ima komunikasi. Komunikasi sangat dibutuhkan dalam kesehatan. Alai kebanyakan na gagal hasadaun, gagal perumah tanggaun, hanya kebanyakan persoalan komunikasi. Bahasa dia makadongan, ala di komunikasi tahun gudang du hitam. Imana kaningani dalam berkomunikasi yang gagal. Maul hita berkomunikasi. Itu benar selalu diusahakan oleh gereja ataupun perusahaan ataupun di dunia ini selalu mengusahakan komunikasi nadinggan asa bui dengan huria odu hurian. Salah satu penentu kebaikan kesehatan Allah komunikasi di rumah tangga pesongon itu. Molo turutus do mangalusia matai sedio pa ayahay na tamu si gaor doi. Itu rutus-rutus musay natai mangalusia matai dari mana kau ma? Begini. Alay coba jo dari mana kau ma? Walaupun do kamu pani namping ngajam sada dari mana kau pa? Tordelusi natai amatai labok berkomunikasi yang ideal dialusi do dengan saya kena percaya. Ketika komunikasi itu adalah baik di dalam rumah tangga dan komunikasi kita antara anak dan orang tua, saya yakin dan percaya akan terjalinnya hubungan rumah tangga yang harmonis. Amin. Isongoni damang dotaminang. Biasa ako berkomunikasi yang lemah, yang sopan dan beretika. Ay halak batak atau rotos-rotos do makatai. Bautari mak rupani. Tetapi ketika firman Tuhan berbicara kepada kita akan merubah cara berbicara kita. Molo na saya lenon, saya murah-murah, longgok-longgoton. Ayah kamu jo pak ni halak batak. Itu mangamu dui. Diwe ko matami. Torina do. Ayah kamu jo pak ni halak Jawa. Mas, kaki saya mau masih dipakai. Lapatan na labok dan pitor emosional. Ayah yang walak batang, itor emosional dui. Anak ini bakadonga sahapor siam dibutuhkan set kita iman akan bagaimana kita akan memakai komunikasi kita, cara berbicara kita, menunjukkan sifat kita. Jadi tarida dui dihatatai cara bicara kita itu menunjukkan cara kinerja kita dan cara hidup kita. Itu bendahya disukun wartawan si Gus Dur. Jadi cerita si Gus suka ngiri dui. Itu ibana Gus nina wartawan. Ada berapa ciri manusia di dunia ini? Ada 4 memang. Ciri komunikasi manusia di dunia ini ada 4. Ini mana marupani? Yang pertama itu mana masono? Sedikit bicara dan sedikit kerja. Itu adalah negara Angola dan negara Nigeria. Datanglah wartawannya ini. Nunduk-nunduk. Yang kedua Gus. Yang kedua,
sedikit bicara, banyak kerja, itu adalah Korea Selatan dan Jepang. Datanglah wartawannya ini. Yang ketiga Gus, yang ketiga banyak bicara, banyak kerja. Negara apa Gus? Itu Amerika dan Cina. Keempat Gus Dur katanya. Yang keempat, banyak bicara, sedikit kerja. Negara apa itu Amang Inang? Ya, India dan Pakistan katanya. Datanglah wartawannya. Gus, kok nggak ada orang Indonesia? Di mana sifatnya? Datanglah si Gus Dur ini. Bagaimana saya bilang sama kalian? Karena di Indonesia ini, apa yang dibicarakan lain dengan yang dikerjakan. Jadi tidak ada nyambung katanya. Komunikasi orang Indonesia jarang nyambung katanya. Karena itu adalah sebuah introspeksi bagi kita. Gus Dur menyatakan, dapat ditasi hobi ngamang inangga? Dau. Gus Dur yang menyatakan itu, Indonesia katanya, lain yang dibicarakan, lain yang dikerjakan. Asik katana, asing dulahon. Di son A, mersuguk ni ngabi. Gus Dur yang menyatakan. Alani komunikasi dibutuhkan, jangan banyak, jangan berbeda ucapan dengan perbuatan. Untuk kesehatan, saroha sa pikiran, dipunguape, molo ketuei bimbang-bimbang, molo ketuei pimpalan-pimpalan, bagi rido. Gaur dipunguani. Ido imana tu amat tahun A, ido tu amat tahun B, porsia mahamu. Pengurus juga, ketua juga, setiap uluan kepala keluarga, ketika tidak konsisten akan komunikasinya, akan menimbulkan kekacauan, keributan, hagaur de. Amin. Napatuluhon. Yang ketiga, supaya kita menemukan kesehatan iman ke asa sadar wata, sadar pikirata ima, komitmen. Apa ini komitmen? Komitmen iman akan ngani suatu ketaatan taruh marupani komitmen iman dibutuhkan supaya kita akan komit, konsisten akan perbuatan, konsisten akan janji. Iko komit do hita, molo piarong di guari jol marupani si komitmen guarra, ba naringgam me, molo rong pena marguar si komitmen, ba aku pelas toro aku, adong dongan marguar komitmen. Kenapa? Karena dia adalah taat dan setia akan janjinya. Alai iko berehuta dong. Komitmen ini adalah bagian kehidupan kita supaya kita mau menyatakan janji kita berkomitmen kepada Tuhan. Molo nang komi atong ba didok dang marisa beawin na. Bau nang betong hola dijulu ninata dang marisap. Itor lubay mana di komitmen ne alamar sahid. Ay buru songoni ditikir rumah sakit merjaji memana. Merjaji mau dang minum alkohol beau. Dang marisa beawin na. Hape olah muda tu jabu sehat. Itor dultung itong. Itor minum itong. Gurang do halak na songoni. Aber komitmen iko sah jam 10 merjaji jam 10. Alai roh jam 12. Lapatan na belum berkomitmen. Dalam hidup kita, songoni do dipunguatong. Hidup benar sehidop Tuhan Yesus. Jika ia katakan iya. Jika tidak katakan tidak. Selebihnya itulah dari si iblis. Mau lodang buhoro jam 10, ikut jam 12, jam 12. Lapatan na unang bayad dongamu, pay may mahoko 2 jam, 3 jam, hatsi rohana. Unang tabay rupani ima maranganangan, unang tabay ima hata na so berkomitmen, tetapi kita mau diajak untuk saroha sa pikiran berkomitmen di dalam diri kita nang dipunguata. Yang terakhir, na parpudima. Yang terakhir supaya kita menemukan kesehatan, menemukan imah sada di roha, sada di pikiran di bagasan huriai. Kana parpudi ima kerjasama. Ikonadong do kerjasama. Apa itu kerjasama? Iman akan tatarokoni dus ni roha. Ada kerjasama ima kelompok yang baik, kelompok yang bisa menghasilkan buah yang baik, hasilnya dengan keputusan dari rapat yang baik adalah ketika adanya kerjasama. Amin. Sarupa di parbulay. Molo masih belum ada parbulay. Holan si Messi mabuan bulay, dia tidak akan bisa pemain terbaik tahun 2022.
Alai tidak mah Messi itu bisa menjadi pemain terbaik dunia sampai hari ini. Disebut karena apa? Karena kerjasamanya. Biar kamu mau kerjasama di mana? Dia tidak mau egois. Tidak hanya sendiri. Dakola di mana maniok boleh. Tetapi harus dikirim, harus dioper, harus ada kerjasama yang baik. Ketika ada kerjasama yang baik, mulai dari kiper sampai penembus gol, dia akan menemukan dia may keberhasilan. Songonido di huriat taum. Dang boy holan hatani sahalak. Dang boy holak katani tulu halak. Tetapi harus semua. Songonido di pungguni ada kerjasama. Ike keluarga pedang boy holan amat tai. Inat dang boy. Tidang boy hola parhata sada. Iko nadongdo kerjasama. Ketika kerjasama seperti mari kita melihat tim sepak bola dunia internasional. Unang masuk Indonesia. Bah ngiri de molo seolah Indonesia pendok rupani. Naci doro hamangida. Olo nga sa ti mana bola sampai haci butuhana. Hola ni mana mabuan. Ujungnya 10 menit dia pengen tubang. Kenapa? Karena dipaksakan. Dia mau dikultuskan. Dia mau diangkat-angkat. Akhirnya apa? Mati sendiri. Gurang do songoni. Lasamu piamang do taminang. Mulai bangga-bangga halak kamu. Jangan langsung bangga. Mulai puji-puji. Jangan langsung kita naik darah kita. Tidak perlu. Ala-ala gurang do halak na memuji kita. Tetapi menjatuhkan. Tetapi biarlah Tuhan yang memuji kita. Lapatan nak taulah hodok denggan. Jangan kita mau mengambil puji-pujian dari orang. Ketika kita mengambil puji-pujian dari orang, kita akan jatuh sombong, egois, dan pengkultusan diri. Itu benda kurang padita, manegai huria. Ketika dia mau dikultuskan di gereja itu, sehingga meron di parhaladu, sehingga meron di huria, putar ma gereja ini. Alania dirinya mau dikultuskan, hebat membangun, hebat ini. Sehingga Tuhan tidak dimuliakan, gabi dipudi madepata. Alanido, kerjasama yang dibutuhkan. Opak kau petaulah di gereja di keluarga tak di punguan, saya yakin Tuhan akan hadir di sana. Tarida mana kengani ayat 10 lui. Ai silangipe hautode diakana omago. Tetapi silap itu bagi Kristus, bagi kita salib Kristus sebagai orang percaya. Gabi hanguluam mei dihita alani gabi bui mehita. Moda dong penamar bola di marga sadari om. Marilah kita kembali. Mau orang pergi tonga-tonga di pungata di keluarga. Mari firman Tuhan hari ini mengingatkan kembali dah kepada Tuhan. Ingatlah 4K ini menjadikan kita sebagai keutuhan satu dengan yang lain. Amin. Martang yang berhitam. Mauliate mariho ale Tuhan debata di paingoto kami marhite hatam nabadieng. Asa totong mahami Tuhan di bagasan hasadaw ni roha, dohot hasadaw ni pikiran. Boy hami Tuhan, di tonga-tonga ni keluarga, do akayanakon. Dus ni rohanami Tuhan, lau mabangun harajaumi. Lau mabangun lomo ni roham. Godang sipata Tuhan dang terbaik kami, nang di keluarga, di punguan, nang di kuriamon. Alam maroka diri kami. Alam makilala kami na tumikos, na malo, na balga, na bui. Gabi bui do Tuhan. Madabuhod diri nami. Ale Tuhan debata hatam na badiyay di baga sa tikyon. Ido namasa di huta Korintus. Di huria Korintus gabi adong maparbola-bolaton. Parbada-badaan. Parmusu-musuon. Ala adong na sida mar kelompok-kelompok. Adong na sida namadok kelompok ni si Kayapas. Kelompok ni si Paulus. Kelompok ni Tuhan Yesus. Kelompok ni si Petrus. Di ujung na gabidang tulus akaulaon lomonirham. Nungalo ja pikiran na sida holan di hagaoroni. Alani Tuhan di bata songoni manang di huriam hakabipi di sadok portibion. Martanya kami Tuhan. Sudia kapadita guru huria Bibil pro diakones evangelis si tua. Si sadaroha sada pikiran Tuhan lau mabangun harajaumu di tonga-tonga di huriam hakabipi. Nang songoni pimpinan di huriam hakabipi Tuhan. Mamuka sa teporus Tuhan pasu-pasu. Lau manguluhon huriam. Tarlumobi ma Tuhan. Sentralisasi ni huriam. Nang mardalam ma Tuhan. Mamuka bulanon. Tuhan de batadang tarloh kami ngoni. Molo sierroa si pikiran nami. Gudak kamolo Tuhan taringo tu sentralisasyon. Alay molo sadaroha nami. Sada pikiran nami Tuhan. Unang adong ketimpangan.
Unang adong ali Tuhan kecemburuan di tonga-tonga ni huriami. Atau paloas ma Tuhan huriam mardalan di bagasan sentralisasi di bagasan na pinajong-jong mo. Asaho Tuhan na mamelekon roha dame di sadok ruas ni huriam nang di parhaladom HKBP. Tuhan bonon nami donang di sudi Tuhan akarus ni huriam. Sadok HKBP Tuhan nang di huriam depoko pasu-pasu Tuhan. Nang dia ke agama-agama nasing, nang di gereja-gereja nasing, nang na berbeda aliran, berbeda agama, pasu-pasu ma Tuhan di bata, di bagasan hasadau kami, unang adong be Tuhan na manutup gereja, unang maul Tuhan mengurus aka izin-izin peribadatan Tuhan, ansiroham di pamaret talihon nami Tuhan, leo dame do gogo tarlumobi sadani roha sadani pikiran, lau mabuah bangso nami Tuhan, Tuhan sadani ni roha. Ale Tuhan debatan secara kusma Tuhan bonon nami ditanyang nami huriamot Tuhan. Neng marsaka mardonga saripe karisma David siahaan dohot Magdalena utamining tisias. Asiro hamale Tuhan pasu-pasu masaka pardonga saripe nasidam. Songoninang neng majalo pasu-pasu Eko Juanda Sinaga dohot Dewi Apriliana boru sirait. Patulus me Tuhan gabe rumah tangga lomoniroham. Nang songoni Tuhan terus ni huriam sahala nang madohoti sidi khusus pasaut me Tuhan begasan lomo Tuhan ala nang mardongan saripe li Tuhan songoni ma ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ruas nang gok ruas penuh iman di bagasa tikion Bapa kasinius sirait inang buru simajuta rak dohot tulu iyana konna gabe ruas nabur jumana sida Tuhan nang ruas natabba keluarga taronggal si Dumeyang do inang Yuanda si Hombing. Homa Tuhan nama sumaso na sida gabi ruas na burju di tonga-tonga ni huriamam. Nang gabi ruas na pida Tuhan keluarga Hendra si Rait inang buru si Majuntak. Rakdo keluarga Yohanes si Majuntak inang buru si Anipar. Pasu-pasu mana sida Tuhan di huria na ibaru. Nang tokenari Tuhan rapok ni huriam sana mamuka satu nama ujungi pasu-pasu ma Tuhan debata. Nang ruas ni uram dari bagasa parsahiton bono nami Tuhan di bagasa tayang nami mesiahan a si Majuntak iyo ada gultum nyonya hara boru sitorus nyonya siregar boru tapea nyonya sidauruk ita manis boru tobing Roy halomuan silalahi nyonya hutagao boru nenggolan Pilemon si mamora asima rohamale Tuhan debata apeo tangam munabadiei leonomu Tuhan hamalumon diakaros di uriami. Nang songoni na marulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan di bagasa minggom. Pansu-pansu na sida li Tuhan di bata. Asa tao na sida Tuhan mamilang-milangi ari-ari na pinasaming. Terlumobi ma Tuhan di akaros ni huriam. Nama sihol di sihol ni rokap Tuhan. Nangguk umurna. Asiro hamali Tuhan di bata. Di akaros ni huriami Tuhan nama sihol Tuhan. O ma Tuhan napatuduhon. Sa ilekot Tuhan di tiki halitan. Nang nama sihol di hagabiyon. Oh Tuhan na mga kagabi di akaros ni huriam Tuhan. Salam martaba-taba aka pasupanso Tuhan akaros ni huriam. So ngonin ka na masihol ng diaka ula parkarejuan. Tungo Tuhan di partikyan o maul Tuhan mga lui karejo. Asimaro hamali Tuhan di bata. Leono maka parkarejuan di akaros ni huriam. Nangyan ako namin na di bagasan nakaparsikulan. Leo ma Tuhan dinasida habisuhon. Urasi mahami sa dosa namin na gudangi Tuhan. Ang badia hami di adupam. Homa Tuhan napasikop po salo na tangiang do namin sesaw masakka. Amen. Mari dimeta laos tapasa mapiliata. Tiup tong jamita
Poksada. Tatangya kumapil yan na tapapungom martangyang mahitang. Ali di bata amanami na di banogijang. Hodo haron ni salukut sile kuleho na dinggan do na sulibaso na mulutus. Upasa tayo siyan nasa na bituan pilin nami tuhom. Sa jala may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu metramoti asaw pa siya kami pilianom. Pati buno rajong mutong-otongan ni kuriam do di portibiom. Bugay marok hanami margite-hite to dim. Asalam tadami gudang ni silihuli kumitu kami. Asalam gigi hamadok mau lihat itu om. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banogijang. Sahi pinarabadia magwarm. Sero maharajom. Sesao malo mo niroham diutong so ni banogijang. Le kumatuham sulungulun siapari. Sesa madusa nami songo pane sanami. Didosa nonga namardu sa tuhami. Unak kami tegitu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan de batamahom. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rokana midahom. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuhom. Jala di pasaur hom madamena tuto di munabi. Di bagasan serep ni roha hami sudi perhubas di bagas tikion madok tuhamu damang dok denang. Selamat hari Minggu mari tasaluna. Horas madi hita. Ada